Ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Mwanjumulilia Ondizi TV ngukwali ni bene ase wiki yende ime yomoroberio none omoroberio wochera kaliti kuli Jumatano ensa mone nusu ya marogoba stoko batugusanga n'abageni ao bebirengo ao abana siasa abonjulia abagosoli ebyatana boigo abarayi bekanisa ase marogoba jabono indenegesia kanenego sanga nomo overseer utenete chikanisa chiricho bomo bwa Church of God county ya Nyamira as Erieta Elkana omwenga kolende kitone no moroberio yo kirenge kanata tebike moroberio yo no kwa omukia no boseminga nayo no bwendrete obe guguswa kurwa sekerengo ekemugutia ase kende kurabe gukubwatia amangana turabe toko sanga emargoba jabono aseigo rigereri yango nkere keke orabe kwenyorera nabo igo guswa kurwa sekerengo ekemugutia sekende kolende nabo kana utobwatia wetera asenchira yemitandao ya Facebook Ondizi TV News digital ensemeria ya YouTube Ondizi TV News wetera somtando to www.ondizitv.net hatonyora chinsa emerongebere nainye amatuko atano nabere ye wiki wairire buya overseer Mona ya kabisa. Karibu sana Ondizi TV. Asante sana, nashukuru. Antole no moko kugima gusanga naye marogoba yabono. Yes. Naye iwenka ase gutuchakiri bene tumanyango asamalietao ayeningo. Asamalieta inche yonkoro kwa Reverend Elkana omwenga momanyi. Ase kenyoro kia kanyimbo gokoro. Kigogi location no ndwe taiga somo chuyo na inde inche nyasaye na ndangeretie wocha so gukora yoboya wo monene nyasaye ningo gete koba omo sombo nyasaye asinge tunabere ngwete challenge kinga cyobogima na inde nyasaye ito munare gwekene na inde munatoko musawo tukuru mugaso nigaro mwigenwa na ende nigaro bose no konene tutaraba tokogenda asense moyo bokole ntobe to ikabu kiturabe tokusanga tumanyango umwaka kyoyo kwa bete gukwigurwa na ende nsemo kiye na ende abayiboli bawo nakibare korokwa aya kanyimbo no nyiborere muno mumura ukabira ase family ya bwataba abana 12 abaiseke batano naba murasaba abaiseka babatano nasana basenti byabana bachinka cyabo naba murasaba oyo mama nene okoko safania na kitakarara pole kinabwa tabanto na inde byatogende na inde mu murondo okombwatya onkoro kwochogo kiparagaka na kitakarara pole lende abutura na bwa batori moyo tutigalite abana bataba muri batano igonya sana tusentia abo ntogendete konya komenya na kumurenya sanya mbiya mono abayiboli bane matatani yanko Andrew Momanyi abincha na endere niyarenge umwaka w'ikanisa w'imyaka emenge niba bete bagucyake kanisa no mwaka ukuru Reverend Israel Onuncho babete bakora imirimo ya so bakoreri no uwo kinende twahite no mu minto niyare nkoro kwa aska kanina uyo nyangore so bongo koraya ase enyumbe nene korokunga omugisero okarando abo na omo mintarwete no mwako minto kanyimbaga na ende niyare ngo aiborotwe babere abamura oyo maka genda kinga kici tanga kiakare agatigara bweka kuri nyasaka musesenia akamwa abana abayana bo intwe nyasa konyire tokunya gucabumba ngora so buye bwa Yesu yes ndoche buye anda abo batutanganire bose abayiboli abo tibali amo na inde totero muna bono kinga kiye kinga niche
nkoroka no muromo na se familia ye nyasaye ro tokonya na inde nkeye ntwanchaine na inde Yesu na twanjite yes erebu ya kigimando tinga enchira manyete na senchira ere ngikara nakero kwa bete go kuiburwa ngonya tolenga mbale bakoberwa asechinka barabanda barabataka mbale barasekerengo kyagati abayibuli bao ekero babete bakoibura ngakibuli mabu arenge chinga kichina boigo inkibare bakora line kwa nyaro mugati yokera litiko omuralia chopu mangi kwa mbuli ya erinda kweresere asobugare aiga asama singara ito kwiburu kweito kurwa se family ito background nigo tuiburure twe engaki iyeme chande menge yobota kobwera buri kumubota kambore lakini bwali ngo bota kobwera inse kigima ubota kabwale ngo boigoro kyeko gara ogina kwane enyumba na roje na tangana takorora kyera anyiboiro mwaka 1962 noro mwaka wanu koiborwa lakini asine kerong koiburu ndo mokango tira enyomba nigo twango tweru sana tugo twerwa yandi yangi sasati wana nyere mburege ntogo tubuni ya twengenjega ntubwa tyo marembe otwa lihuwa ba mama akora talihuwa osiare ari siatuga omanya ko tongyo muriro wo kaiga nainde go tunainde toko so ekona imetwe bisemune bichuchu biribia bia siare rwa manche yani ni ubwari ngo bugimama kongu no konyore ndagni yele anenga kongu mono korende yeso yo yino kumetie gente na mwere ngambia mama kurwabo tugacha Nyasaye agaturenda mugaka niyanko genda abatobu bwa mabere twagenda nga ngosaba tura mabera kwanyoro gotebunga mabere taiya ogosoke kwagenda mwako minto tugaitira sobo kongula kininga kiyemo ndoche nga Nyasaye musisenti akanyora ng'ombe kwa ng'ombe yina inde kama akanyora chimori ibere limo ekaka amabere tukanyora no twatete ko kunyu sibide ne dere wetini bigwansa ebitono tu ko babo no twanse ko korokoro kya makera kya baka tukaba na ntwacha ko kunyu kuchenjera kini twacha ke tobo obo takobwere na inde bigo twacha ide kinyure ki twaleke ise lakini Yesu no muya munyo ko challenge kere ngorangora ko tobogori yare ko tobeka asaronge ko gara sitwa iteire na kongu na mbona sitwa ikirega Nyasaye kero yo mona bwa tumugano ye unabete okinasi wasimo ikirire negenzo kingenzo mono tugusuka utia sense amoyende ntumaitenga ime yense to omwana kaiboirwe engana ekubwati bono gacha kiro kina nkore kerenga lingo cha kerenga tiga tumuire skuru mwaka kyobete guchaka skuru yawo nabo ibo skuru ke kwabete okogenda point ne bakuru maiga manya comment ejo muna bono ntu abwate prangeti okwebisia tibuni kiri cyankuru kumakonge cyakatokire society ebuni erinero kwarengo konyora ogorire nero okonyora kwarengo kubeka kwebisia kweringania gwatware enuguterego gusaba urembe bwebise ndibere yamagoja lakini ore ndegetirianda aguno twaetete bono ngakina kaiga nganza kuriginga kibono nkorara nkarigie egetanda egergie sima nkabeke melibere nkabeke ngamakorente mattress one kwerendeye amagomaya nkayabeka buyeni no bunyansi mbochogete ngamakobeka abone kigetanda kia negetagani umusacha bori na ararite nkaigo buyana libere ke rucha abuno nanse ko korora bodo amaiso nkoranga Nyasaye nanjo ngaira kiria obora maichon chusi na gorete chusi yebona ono nkamanya go ikabona kero twaru abo twakina gocha ntunde cheti ekwendera ngatane nasari inche ya go straight ga ngene straight ga nkagenda mo bona ngokuraga 1971 narina chete ya moya turabanta magaka manena ya kubate myaka irenge na bwate myaka ange
ibitini ya ndo chinga ibitini na 13 ya 13 14 ya na je umuga ko magotu yegaki ekero kwa baba kugenda eskuru ye kwa bako ngokoro aha bono nga kibu magware ngedi mo kugenda eskuru ekagero maite asaya ngokoro na riga nangere ose yarenga tambe mu kurwaiga ngange angete 70 km tata kurwaiga tora kibeka ngibere kilometer ata nibere kurunka guchororo twango charukaiga waiko palimu abatanga nchina rocha ali abainga batindi ikiagera niya ukora ogwachera okoro omo tupaka kwaga ya gocho kotabanga ngumwana mugitira naende mwibonera gususura kugenda bono tukanyoro bokongu muna nje nkanyoro bokongu naende nanga koro yake lakini umanyete bona oryo okuitwa na ndwata mwibonera gwitirwe mwibona dokumenta bono okuitwa litego kwana ngakwa gosa yigaki okobo sofu ekirasi gitangani tutebyango eskuru yo burusonko beto kogenderera ase chisemi chiao chisemi na chiteyemo nabona arenge okora biya tinarenge bo bena bambe mesabonere yansita kereki kwende yigesonge keiga nabona arenge ugeta itige nakora biya kabisa krama nini tonyo soma babo yonde ekegusintu achagite kyabo yonderagira nini tabito soma kubu na botoro chinga twagende tabia lakini michese yarenge nenge tochesa okay kwa byo teba amangi anomono buna mwabete mugukina anomono lidimore ase eskuru yoburoso tobwata abana bagukina bono twabeta koranga amonchiri yabere akorwa asense melia yechisemi amonchiri yamaya omutaro moya obere gogocha oliya konyoranga abana bono nigo bakwa wemio omwaki bacha bakoranga ikorkunga CBC ibintu byonchiri bono nkira bose abana baende tukina bono yobare aseskuru ya primary nchando chenga bali bakuru asinga chintaka nchando chenga abana baito abawukira bono batakere baegwo moyo wichisemi keko chisemi chiachire moya gachakalenteliya itefofo ekaragenda abantu bakayiteba nembe nige ntako betukurisa kumuna abantu bandi bagenderete ustarabo naende mune yachitega nige CPC ye tatiga abana bakaze gutura chingoko sana ku nyumba nga engoko nganga netatukunye somera anine ndagera nkoranga ndagera yabali lakini ndege tuzatoneke CPC achire naende ekiane talent yo mwana ne kumanywe nga inere yere yato otokoboria abayibole baito bonsi kusiyengima bateme kwira abana kero ubutaramu bwakire ase system yakire abana bagende skuru naende abana rero bakwende skuna abana abake ano ukunge ni nchuchu lakini abake naende otoko indikale cha abayibole baito baminto bali babwata abana bako CPC abandi bakosomeza basire bikotira baingie chisemi asa abana abako abarayi bamandi abatokonye kyaro cye ikire tikito yasoire omwana nagosoye sukuru kubundisora mangana tikito na kyakobate bintu bijya ebintu nabiko ubona okonyonga system yega yagetira abantu baramukiriya maizo bono ntu bali twalenga analogi mbona anso kubwate simi ya yeye ngari ekomogia bono yine reta kitabana baitu basome baba bataramu bono konyoro mwana agakara tambe abwate information yanka igabwate information yasiyaye information imnako soma ekene kintu kingencenene abayibole baitu bayira abana school naende basome nonya abande bateba n'abandi bagateba ngabono umwana gotumwo obosi otumwe chingoko amagena bataya n'abari bagukuriya lakini rero tene system ya ikibona ngi turaka gwe tuyato mente chinguru abana abasoma nabo matiko barayi bamanje yegaki ambiye mono kigima mwancu muri Ndizi TV nigo twabere tugusanga nere omovasia Reverend Elkana omwengo ibirasanga umuganoyi anamono nabetaka ukina wikira sabere gago ikasko ningo sabanga genda utubwatu tirasinjira mtandao of Facebook Ndizi TV News Digital asenseme YouTube Ndizi TV News awetera mtandao ito www.ndizitv.net astonyora chinsa emerongebere nainye amatuko atano nabere nkwana turasumutimoko omoke kolende ntobe tukwirana na kwenda gusanga no mugeni ito ase marogoba ya bono.
Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Busana nenda somorovelyo aha umanchu muliyera naro chinga amaboli abetega kuboli gwikiria na mange akakumya nga lero nga kinahabika nabe tofauti gabu na batana leti akerkine nabo kora tomanya nga ekero montago so amagaiga ngikeria bwenete kubeka na ndi nasiki Bia mona seri bagerio maya na batebia nga ekero montago chama kitanga ni kabisa ya kubeka chibuti oyo ni dust coat no tukaba abo igobeka na gloves ya asiki umuntu abwenete gutwara ibinde byonse ngi ntakubikire yangeri yane naru nero kuri nyomba ngichenso elioka umuralia ndakoboli nga ekero gwache igaba nimba yantu balenga kwanya lenchira gwa kwanisi abange abandi bale ukuhaga iri umuntu akuhaga nabo kwanya rotire nani likwekana na paro kende ngia kuwera se yanga ubone yangi ekero tukupakia masi abo kwanya ro sibo kuna bokwera na gari sibwale to kupaki kuru kwanya wali champs ya sero chiororo. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Mwanchu murelia Ndizi TV nkwale nebene sentunde akabere ime yomoroberio ogwo muganone asondete gusanga nere omo overseer Elkana Omwenga ubwe kanisa yege Kristo ya Church of God in East Africa Kenya satenete chi kanisa chiensemo area ya Nyamira Special District asabero sangana intu amange anene mono aguna betega gukina akaibolerwa chinseme chichago chatamba chakaiga agakina aberega kugenda ase eskuru obasia kwani ndibene ase ntunda ya kabere ime yomoroberio bumuganone asante sana watebanga ase eskuru yoboroso ukabago kugenda kwenda sisemi tumanyango eskuru yoboroso ngaiga wasomete ugaika eskuru yoboroso primary ana yete gachakrayemo kagenderera eskuru yango kurusi oji ndaika standard 7 ngakora makremwane ngakora nakora buya naende ngachankairorera ase skule ko kumasakwe naonchite ngakorera ikamanya kororo nkanyora chipoint cyane cyarenge chingi yabono kagenda senye nchobo kongwe school fees ngajoin asakoro kwa school entangani metembe naso to form 1 na form 2 nkarworo form 2 tumanyango watebire nga nigi nkaye no motalinge kwinyara ngikwa bete ko konyara kibese guse yanyari kanete bono mukaba go gusirwa size n'uyo gusirite kisemi cya wika form 1 na form 2 bona senge ncho mwaka family yarenge entaka ono mwaka nko nyora linga agakagwa bigetega kaiga kabese gake naende nakitaga akiriwa ase bune umo watchman ase factory ekorokwa Nyanchogu na umo watchman anyora ganto gake ungakanira ari metemna metendo korwaige distance na bere about ange 7 kilometers kurwa mpaka metemba ari na karura mambia nabe kali na bua ndiane ase container na bwate akarona ikiraria riri abandu bakongenda lunch ba chinka chicharenganye nchase ngencho ntabwate chinchira naende munankorware lunch yaika nagenda nsemo namangura linda bwaniriria namangura ne bukato maziriche bukato nchiri cya kitage ngakie ayema mwako ku Israeli ria leta bukate gusiye seita ria amanyikanite afukate nelitoke litobu na binanko bekaria namanguro kwenderi na bwani ria yigetuka pisa ria kile tabikira manche namangura naria nainde bono namanya gosoye klasime tukagenderera pake ngakie yamaningire yoletenga umusubati naroyo mutwaringe glasi ekemo yaria akandora mabira akangire so lunch na tinaruma
endagira twaira na gocha ase mwaka naro nkukubusithi na sisimo yale lekie tugatema bugimaria nkamanya goikaka na ika form 2 mwange yo bweso aliyo ndwete nga transfer ngagende skuru ekoro kwa Marani second school ngakinkamanya umako moko gokumochi narwo nache skuru na onkuru ete form 4 ono sengi njwatore aiga karo kwarenge skuru yende ekwarenge kurunka obokongu bwaba ekero kwagenda ase wate makobiara kero wachikogenda nakyo bumabwabete aya skuru yende akabirushite skuru yakabere ere nawe kingo bumwe bwabete borake inkiye kogera nkukwana uyu makomoke ekero na nkuru skuru bagenda lunch nakonye ndagere tayari naria namwe kuche skuru nonere yarenga 2 kilometers kuru abo sana menyete nache skuru Marani secondary lakini yaya ana tambe arenge naenda na rochenga skuru ya nkong'eire ndurukyo ngekingokora skuru ngotiga lakini nkaremeria obukima yari gonkuru wanko genda ntebenga yakingo chwekere ndagere inchenyetike nekine igwinta nekinde yanduma nkonyoro bukobona ndibwasinya na akunaiga na bwasinya lakini nkanara lakini umwisho nakikiagerete nkanache kinanga yangende skuru range eragere emekie nsome skuru ase nchobo takalende bware na kikiangogera nanya goetanana lakini skuru chetene yamara na onkorta nde kubo na rondo chengera ni ntochenga ebugi mbware tubuga chenchi yake wetanie kana ngo ende skuru aria ekumwetembe okay ase skuru nebinte bingi abana bako babakora tari semichuka ntubwate chigosori ntubwate emecheso yokwiga ntubwate amatera ayinki kware gukora gutatiga chisemi tebenga nanchite mono kumunyoka okumunyoka na kumunyoka munegisia engakina ndikwansa nange primary muna bana sakuru ku skuru kukutambacha COG primary school na minyoka to nanchite emero meye mienge kwa wigete neruka bunege sasi nakura naende ngaso 800 meters nkago yaba sacha nkago yaba murabarengo paka bonongoso wa secondary Marani Nimo bitte bona karato kurwe second to kogenda isiko to kogenda katno tunga ko munyoka enkire ryo ko munyoke zende yende kiko kweye ebitarare byo ko munyoka gwacarara na ngo mugusu tari muna bono zabero morito na carara ngo dikora ngo moto ngikere na ya kalimo ngana soka na manya go charuka na juga na ikatari ya sinara banko bika manchara ndimbu waso abine mirimi na mtwa mjagata nitwabua na njite ko munyoko koroko ono mupiro yugo cheso yo mupiro na nywanjite nonya na kamera kalika no nkora na waka mbwete ekere michese ye nanchite michese ye na nanchite ko kora concert na sikia bato ya dide ngubu ya karoko kore kwede ngubu ya kabisa ne nanchite michese ara kabisa ase michese to manyango matene bwate birengo ndo bwate kerengo ki district nge bwate provincial national ngai kwa mnyoko to kaika lakini njora nyale kunyora ikendo jenga sina yete mono district provincial nkumbwa bari ko roma yete bono nan practice ye asing intelligent ntwana ngo ekegera dio timu yeino onye yabuwa no tugoro muchesa cyumuya no mwatigerwa abo mubwe mwenzi na bye skuru imono ekoirwa system yerire bono yango tutanga to anko genda mutwe ekegera muna bono tari muntu ngo chorwo yomo ngoko debyo airwe skuru yeino na mwabuga no mugutir mwezi bono na buta nkora bidi lakini twekete akalengo na igete twangboika district level provincial tucheti provincial okay ere buya kigima mwanchi muri Ndizi TV igoto yandete gusanga nere omubasia Reverend Elkana omwenga ko rwase chikanisa chiria gose otenete obumo bwe chikanisa chia Church of God County area ya Nyamira Special District ase aneda korera abokoreri bwayo bega tayarele omugano je bunabechaga gukina agacha kangora obega kwenda ase skuru area ya secondary ko nabo
no gutubwata gwetera senchire mtandao o Facebook Ndizi TV News digital asanseme YouTube Ndizi TV News wetera mtandao ito www.ndizitv.net asogotonyora chinsa emerongo ebere nainye amatuko atano nabere ye wiki asogotonyora asenchira elia yabene nyoranga ekerenga ekenene kyumuroberio yo talinga no kumanyia emegano yo kaboygo no gosemia na gokomokia nganaye alia sore naboko bagogoska kurwase kerengo ekemo goika ase ekerengo kende reverend kwabiro kwana nga okagenda ase skuru ye secondary kurwase skuru ye secondary ngaye igochite nandi mwaka kyo kolete skuru ye secondary skuru ya secondary inchiete ngachakira Metembe ndio okay form 1 form 2 ngako ngamanya kugenda secondary yako kumarani ndio okay ya Catholic no ngore 19 84 abono naga ni kumanyanga ekerwa kore skuru secondary nga igwachite bona kurwo nichete egasi na chetange mwaka yo munene so asakuru ku Machakos nere mukie kwa kwa Machakos naenda ki umwari ngaki onkuru skuru ganchete ngagenda myaka ebere twabwate ekyombe kurunya kora yarenge welfare twaruse tuna banafunzi kurwa tukajoin tukagenda basomigwa buna togo fundisa abantu batware byombe buna bakamba ebyombe twabainikaje twaba semia buna bakorosia ebyombe byabo baba bakwayo ofadiri wekibesa ase byombe bibanko ko bahama bangina ebyombe awo ne ebyondo bakorosia twabarosia proposal balika bayi wekibesa cyabakonya ntoko inchete bakasa ku Machakos bakore training Machakos kamwereni mboni ingwata tukagenda ari tukabororo ya tukafundisa abantu baadaye amwaka wa 94 95 96 ngande nkarwo tukarwo nkajaka kana jaka aya anda chankaje na vinchete nkarwo nkajoin nkagenda ase training ase college ya Biblia asa kuibeno Bible college 86 na ncha yeto mwako mutangani omwako kabere 87 tugakura kurwo erinde inkaira na wocha okore mirimo ya Nyasaye bono as tareka socha itokore mirimo ya Nyasaye tumanyango as ekerochite gokora emirimo okay enkaya ngayo istokanya rusekarangari yokoreta abantu ngigikire ekeya akaro na rwete Machakos na chenka na teme tubugimo igabugansinya ngategerere emyaka ene na dina kiteko muka ngachanka ariya abantu nkabarenta ono ngachanka nkabarenta yakore nyangi mentuwani mutinyo rengo sita tarehe 22 yakore ngokora na libono na rwete nkabiri bagombe kwasoka isiko okore imiremesa ono okay ekero kwaba gogo kora kurwa ase kwanyorbe enkayao tumanyango abana mbalenga ogwate njembwate abana bagusu abana bagusu mbwate abamera batatu ejiji elibere seto nakanyoro ka kamo kuno abungu bata bana okay to nabo gutwatura abana nabura tokinga ondenare tumaite omwana omutangani yakorokwa Andrew Mumanyi omwenga litandire linde yobosani bakumuroka baba antivirus nero monene noyo kabere yakogwa Sam Baba
bono nakamnyakiriji bibi yakachaka genda omutyondo no byaria na agunyusira obugima no mwana onde omokoko gunga sira otuke omwenga nero mwana ukatatu nero naro Nairobi na akonya kumusira rende we kidogo na nyambara nyayo byamana kinya sanga nyako Rwanda rare na hapo abana otobwata abo batatu no mwana ondo mweseke nero no yomobwate nere ni nare bwa yochinche ria ya nyamaya ya nyamira iyo abana mbane na achokora babiri abiri umugaka Here byakigimuna torochenga kwabere omugaka ase ukore ntundeye yakabere mbose mikiobo orabe gokwa wochia ase ekiare kyabasai annamono baliye baligeti gosoa ase enyomo bose gochikunywa masama tukabosia anda tebenga okunyoma nokuya ekero onyomete asenkira engiya yugwasyoku ekoro omwana omwiseke gose omwana omumura kayerera kunyoma bwangu ngakwa kigote time gento nkeke koro kunga courtship kwa manyanya omwana omwisekura amanya omwana omumuroyo omugoryo gosani omupima amatuko kada omanya background kyo mumuroyo gose omanya background y'omumuroyo nari omanya background y'omwisikoyo omanya ng'abantu aba nabaya bari abantu aba enyaki bari ekero kumenya n'omuntu nyasaye atete gokoa goika omosome ing'ina isiko naende kwarabika ase gete kwara amakora interview ekero mogotara kwara amakora interview kwarora omuntu yekene natiko omukungu omuyaka natiko bono nyono omwiseke natiko natiko omusacha ome abandi bako bachinkondi asabo gotebanga interview singencho ndo chenga engane ningare kigima abuno tochiko genda ase omuti mukomoke kunenge torachikwira nabono nochikobanye omurigereria ondizi TV interview ye ngakyo minute ngakiyabwendete ko ekora ase njere engikirano wikira ase tochikwanira boigo abarasi nyoma boigo mbali bya nabara butubakwanire ase entunda yende mwancho muri Ondizi TV Ndio tabete kusanga nere omo overseer Elkana omwengo begasanga n'intu amange uri omo ganoye kuri nini gotora kigenda asomo timoko oromo kakitora beto kuirana na kigenda gutwaye gutumanye ase obwagare igorobo korirwa nabo bigo kubwatoka inkwana yaye yobosemia gocha asore tubasa guska tubasa konyegera Ondizi TV Obwansu bw'omuguzi. Mwancho murelia Ondizi TV ngokwale nebene ase entunda yende entunda ya gatatu ime yomoroberio ubumuganone asante kusanga nomo overseer Elkana omwenga utenereti obumu bw'ikikanisa kya Church of God in East Africa Kenya ase county area ya Nyamira obereka kuri omuganoye omugare kegima bunabeteka ukina agatwara enkayaye asagendrete kuruwa obosemia bwaye anemono buna abasenjera bonete genderia astora betokwenda kusanga nere nawe gamira tumanya kuri nabukondo tobwatia wetera senchera yomtandao o Facebook Ondizi TV News digital asense ya YouTube Ondizi TV News wetera somtandao ito www.ondizitv.net hastanyora chinsa emerongevere nainye amatuko atano nabere ye wiki nyoranga ekerenge kenene tali migano yoka nogo kwa obosemia naye ngamanyanga nobwene tobwate ekerenge kemo bose kerenge kende ekirabye okinya ase obogima bwa obasia yes tutara ndo mutimo kontu abato kwananga nebwenderete abasaye mbayerera egera tawe takoranga chinyomo chinge chikubuneka abangina abange batigirwa abana busabaraterwa abachikoro bachekolera gwabo gotebanga interview nkiki kwa minutinga interview asenyo amatuka ya twanyorire abasa abange ebigo baraba kora nabo kunyara konyoro ngo mwiseke bwato ninya na omwiseke na wanchi ani mu muroyo ni yakonywa ni yabsteta bia onga ino mwana yo
enkora ya yasibuka somo muroyo ekere yasibukire pi omo muroyo kumbe yani kung'aimereri ng'ana nigaro mukristo nigaro omonto omuya bagochi komenya amatukabere matuko make mwaka oyo momonyorire omwana kwamanya konyora ng'a omo muroyo ochakorokia etabia eria abwate yenyang'ao bono okonyora ng'a okonyori omwana oyo omochiko oyo abana babere omoroki etabia eria bono enyangi yabutukera amatanga tinakoroche buya ndoche ng'aborie tindochi ng'a ningonkoro buna ntageta batebe kwanza tintete gokorora basaririe omwana oyo osarerwa obogima omwana oyo onyora abana oirire ng'ina oirire abaibori babo omwana oyo otwara obokong'u nakio ekororekana ng'a omonto omong'aini gose omosae omuya gose omoise komosae notagete toba okwayerera take time nyora chingaki chingiya chiokonyora obosemia korwa ase baria babeire counselors bari babeire bagwetera n'abarandi bari babeire abarandi bari babeire bagwetera ase challenge eki kyobokoreri nabo bagosemia omonto omwana omuya amanya koigwa amang'ana aya amokonya ase omobwaye gekogera chingaki chiokonyora ng'a bakoumera na epara nagwanchire nerete ng'a inche nagwanchire bagenda matuko abere atato babutukananire obogima bwakong'ire abana babogoirie abana gochikaya bono obogima bwabo koba obogima oboronge bwa abana bagotegerera tiagenda ekanisa ase ebiombe bia abasae asome wetera ase ebiombe bia abasae ngosomerwa bari leseni igoro oyokorigia how to find the life partner egento nkere kung'a courtship ni chingaki kiria ogotake time muri n'omwancho yo okumosoma akiri yaye mogokwana dating kiroro wetera ase kiria naende obasemi nkonyora muri korwa ase abarayaba nabo okonyora ng'a the right person nere oyo nyasaye akoire okobwatanirie naende omokomanya blende ase ng'enche ekerenga gitu nokomanya omogano tomanya ngo ase obokoreri bwao ogacha enkanisa kikwaranditie ntang'ani naende ng'aki kwarandire ase emiaka yonsi tomanya chikanisa chionsi kwarandire inche na ekero nabirete sukuru ngatumwa ase akoro kubiego ase weekend ministry nkarwa ngatumwa igena itambe ngakura korwa ngacha bono the first posting aire ekoro kwa Nyamiobo COG Nyamiobo ano nachite ngakora omwaka ondo nkoro kwa mwalimu noko ku John Marabu nilisikiri hapo ngakora ang'e emyaka ebere iga nkaba transferred ngacha ngokoro as an associate pastor nanyorete omopastor narore ngokunga Geoffrey Kirongo Geoffrey Kirongo nerorenge senior pastor nkaba associate pastor nere 91 92 ngakora enyangi korwo nkamanya ko posted ase kanisa korokwa Metembe COG Metembe COG nakore tororo naende nkabwatania ekanisa yankorokwa Getare kana kore kanisa Getare nkerna go cheka na koro nkerna go cha nkama ko posted ekanisa kutambaje COG 1999 ngacho muna sina pastor ngakora emyaka 7 emyaka 7 nkorete nkarwa naende nkagenda naende ngacha ngaba transferred korwo naende nkarentwa nkairwa ekanisa ekorokwa ikwende Kieng'ondi ngakora nkairwa Nyanchiga no nkorete nabe emyaka eminge naende no tuboremo tugakora emirimo ekanisa nere yarenga ensemo yango kugesurura PhD tugakora competition yali ya juu ikere kanisa Nyanchiga konyora yagakirwe omwaka narari onkuru kunyaura ari mupasa kare mwaka ina chitaga seri kanisa kubwateka n'ebirenge bina bigo bya tutukana tone karongo sororo tugaka n'uburi mubura bwarengaria 1600 naende tugachaka kwagachaga agaselta karengaria twarose tia gaselta garia
ekara twaracha bono yango ku kanisa la Makuti omo pastor ndaga tumugocho kukumo na choice bosire nere tugakora nera mabwo tugakora emirimo y'embere gututwira mambye nkumuko kurwaje nagenda na rutembo ile tuleri na rutembo to kabisa gali embere gutu omoisoye ngakura kurwo naende ngaba transfer kurunyanjiga ngatum naende tambacha no korete naro emiakene naende ngaba transfer kurwo naende ngasoka naende nkaira nangukuru nkarwo naende nkagenda tambacha nakuru tambacha nkagenda sakuru wekanse kunya keyo sioji kurunya keyo sioji nkaja naende tambacha bono no nakura tambacha ngamako wa transfer abunkindum no pastor no mo wasiande na jakete 2006 inde faiz overseer kuruoronga kinua nkaba senior overseer as Tambacha special district naona akore tinga kintambe miaka ng'ebere kuruna tutebe 2022 na 23 na transferred kurwa kugenda Nyamira special district church Nyamira county no wikira bona iga no ndo sobokoreri no ntene kanisa 22 churches kiage na manyire Nyamira na itira saange chikanisa nyinge asobokoreri obo mbobwati challenges nyinge na ende mbobwate na nyoto kole miliga siyenye sae na be oragere to towa kekogere igasiyenye sae togenda ngora na ndo sabenya sae agutangana so administration na ndo wikira bona iga ni sae te school ekorokwa Kima International School of Theology senga kubugoria amasoma naigoro wikira bona yo naigoro no nage school ngo nagenda matuko atatu nakona nera na wote na so bokole asengincho kumukora nyasaye bibaga tware kogenda komenye ime bona asengi togendre ta so bokole yo nyasaye o to ko imaka twasoma twirana twakora bokole yo nyasaye erebu yake gima se faida ya abarandia mbale bachakire mirimo bono bosembali bagendrete no bokole bwabo mbose mikyobo orabe gokova egento ndabe enko ruo basemia asa baguchaka bono baba begenwa asa bokole bwabo nainde basibokekene komokora nyasaye tagenda aligeria mangana chibese nga umusara nkogenda gwakanwa tagotobwa kanisa gere kanisa no kwerwe nkoro you are called to nyasa ukurangeije nne kyo komokorera bwamate kyo bwatenere na indi bwamate kyo bwate nabore na barobwa ko twaru bwamatobuya o twaru bwanchani oko bakorera abegeniaba ko sibuke na barobando banje libeye ya nyasaye nayo ranyanche na ile wanje to otanga nichibeza na indi tware getekoro kwa obonche na kwa tabanga unachipenda to penda ikiagara our call is to hear the voice of the Lord. Inkinya saa ukwanira ainde okwaira abantu ngagenda sensi yose no bataye ukwana 28 verse 19 to 20 a commission we are commissioned to go una yesa tabeti abaro kwaya ngaki na abakikire mo genda sensi yose mokora abantu bonse kuba abaro kumukuvundisa na kurandia asitse kubyonse intuono twarange kutogende kurandia injini abasa bande nabono abasoire baga nitibamanye kore yabonereye tabenge ko nekibese ogotanga nikibese tagokora no mwaka ago tikonyo basinye nabegeni egenta tanganie emiyo y'abantu kokorera abegeni abakorera abakoncounseling abarandirie abafundise enjere yo kugenda igoro abafundise ingana bya nyasaye nababwente gwanchana nabwente gwancha bamuabo nabwente karako teirwe abwendete kwabira nanyo ukonye challenge chekero kendo nako nyaronga mwige naroro batomo tageti era banche munna amakoro nyasaye ege korgo itira sinchiri yo okonye kufundizwa omuntu no yo gwate nkore nkongu nabago chonchoka munna nkora
kurigeria ngakia yema akala kurigeria kitabu kia Acts 19 so ame guguchakira yema kugenda umusumba Paulo ekera abete okufundisa aboroku baya angobafundisa aso mugando y'abantu mbigete bagakonchi inkoro cy'aba bantu bakwana bo bigo dinga Yesaya egenta akorete muno musombo Nyasaye akerusana n'aboroku bari akabaira ase nyomba ya Siriano enyomba icyo akayuribaga akafundisa nyuma y'imyaka ibere abantu bakayiguringa Yesaya abantu bari bagacyenga inkoro cyabo nekara bacyenga inkoro cyabo bagatoreka none cyanga kigiye arenge na kiro abegete umukuru Nyasaye umuntu yangeri ya Paulo getamba umurwiro bekeruga obwena enkiriya gendere erebu ya kigima ase ngencho no chinga biro bya bire bikomnyoka kigima tote byango kerengeri kya kyo malingere kike na ende nkwana ya yo mwelio ase marogoba yabona rinyo yo mwenda tebenga TV yaito ya Ndis TV ni TV ya kire konyo mugusi omugima asare TV ya rento gosinyo konene na inde biko kubasabira Nyasaye ito gukumya agendere gusinya abana baito ababasaye mwakire moko genda kingongo cyo bokorari Nyasaye itagenda ko barwanirira oyo mito chopu mokineke moika mokurwanira umushi ase kubatebye kene muna akene ke mokuriye ke abantu banyore lingane ligari bakoye ase nginyi bono nyige yakire mune trumbeta Omo watchman yago tenga ake trumbeta elinda abantu abati basira ngomaro wochaiga amaro yoiga abantu abaigwe nga turari yakwe kine turari mogwaka nege turari mogwaka munna Ndis TV nigo tukubasabira amanya saba konya abarwanire abatwekira bakisemi kinke imemono mogenda okonya abantu baito gusiyengi manere kine yako nere TV yakerero mugusikamire paka na masinani naende nonye na mangana yega akotoka no ase binyoro akotoka no kanisa moko yabe kaisiko abantu bandi bamanyanga niki kegenda tasenseye naende nkike bwene to korwa ama totebe muna baona maonchori abantu abange baonchoreirie wetera ase TV yaito yo mugusi ekoro kwa Ndis TV na basabira abana bamintu Nyasaye sesenie Nyasaye kinema mokineke moika mokineke semi mokineke asa mataraka ense yeite keragende konyora information batankonyora na abantu ngoma kubasabira amaya na nche ngoma kubasabira amaya mokine nde Nyasaye sesenie naenda batugekere egere TV yaito abantu abange bakine korworo babaki membeli bagenda isiko buraya bacu tukwanira mangana amake none abantu bali baita bagubaga karigusiye bagusiba karisiko banyora information yiga ndiye mono sana Reverend. Thank you very much. Wani na maseni ke gimana ne gwa seni ndiye mono ndo kugenda una Ndis TV ndo chikogenda ase ara tambo mwanchumuri ya Ndis TV ngote mbya mono ase ngincho kwa biri kubwa tumuroberio bumuga none marogoba yabono no muroberio cheka litwe Jumatano ensa ya mo nenu swato kusanga nere Elkana omwenga oyore Reverend naboigo omobase chikansa cha Gonda ase county area yenyenira ana mono Kanyamira special district weka kwa na mange nimayetinga kwa biro kwa semina kwemanyia ekerenge kama kirabe wonchelia abugima bwao iko konda utubwa sentira mtandao Facebook Ndis TV News digital asenza YouTube Ndis TV News wetara mtandao www.ndiztv.ha tonyara chinse meronge bere nainye amatuko atano na bere nigo na bere yiko bwaterana nere Stanley undike bakone kigachibiche chibigo na mali wekera ase enchira elia yobo ikirano litara nenkoro kwa job maangi wikara chinga kichinde na bakane elie oburigiria obuya imya Ndis TV nabwo ubwansu bumugusi.